Autoridade Munisípiu Dili rekoñese la iha preparasaun antes muda vendedór sira ba merkadu Manleuana. Prezidente Autoridade Munisípiu Dili, Francisco dos Santos, rekoñese Autoridade Munisípiu Dili la kria kondisaun antes muda vendedór sira ne'ebé fa'an iha área Tasitolu, Kampung Baru no Elemloi ba merkadu Manleuana. Nune'e besik tinan ida ona vendedór sira kontinua fa'an sasán iha rai no balun kontinua sai fali ba espasu públiku hodi hala'o negósiu. Atu rezolve situasaun ida-ne'e. Ita labele husik beibeik ita-nia komunidade ka ita-nia vendedór sira-ne'e moris hanesan agora. Ami rekoñese ne'e, rekoñese katak fatin ne'ebá seidauk iha kondisoens ida ne'ebé maka adekuadu ba sira atu bele fa'an sasán. Maibé ami sei buka nafatin meius hotu-hotu, koopera ho governu sentrál para atu bele aselera situasaun ruma para atu bele responde kondisoens iha terrenu. Nu'udar autoridade preokupa ba ita-nia vendedór sira-ne'e, ita muda tiha ba iha ne'ebá ona, ita tenke kria kondisoens. Agora, ita atu kria kondisoens, agora kondisoens ne'e limitadu hela. Iha de'it 48 unidade ne'e. Entaun presiza tan konstrui tan para atu bele akumula ita-nia vendedór sira ne'ebé mak ita identifikadu ne'e 84 ne'e. Vendedór sira mós kontinua preokupa ho kondisaun ne'e, tanba hafoin governu muda sira ba merkadu Manleuana maibé la kria kondisaun. Uluk ida-ne'e maka ami bele halo uma ba leten. Ne'e, tau to'o iha ne'ebá ne'e, ne'e tau dodok, mas husik hela ami iha tau laran ne'ebá ne'e, ne'e udan tun mai ami hanesan putir dui ona. Ne'e hanoin dehan lori ami mai mós soe hela ami iha du'ut laran, ai-laran ami hamoos rasik maka ami tuur. Agora binda tan ami mós soe hela ami iha bee laran ne'ebá, aban-bainrua ami hanesan putir dui be nani bee de'it ona. Tuir sala tiha fatin ba ami tiha lai. Depois mak ohin be ne'e, ami fatin la iha, udan mai ami-nia sasán sira-ne'e atu tau ba ne'ebé. Depois ami lor-loron mai lor laran, maibé ami-nia uma fatin ida hanesan tau sasán seidauk iha. Tuir loos ne'e ne'ebá sobu tenke halo fatin ruma ba ema sira-ne'e iha fatin. Ida ko fatin mahon ona. Labele soe hela ami povu hanesan hela buat aat soe hela iha lor laran. Relasiona ho situasaun ne'e, tuir planu semana oin governu sei konstrui fatin ba vendedór sira-ne'e iha merkadu Manleuana. Tuir observasaun GMN, daudaun ne'e kompañia hahú konstrui ona armazén hodi tau materiál konstrusaun. Abrão Amaral, GMN.